Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukrulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Allahul azim, amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, sedherek-sedherek, kami sehat ya? Alhamdulillah. Masih ketemu maning nang alam bebrayan, nang alam dunia kia. Moga-moga sami pada sehat, lancar urusane, rizkine tambah barokah. Amin ya rabbal. Putra putrine sami soleh lan solehah. Mugi-mugi kula panjenengan sami putra putrine sekeluarga kula panjenengan sami digampangaken besok ziarah Mekah Madinah. Amin. Ing wusana mangke kula panjenengan sami pecah kanthi husnul khotimah lan dipun lebetaken wonten ing jannah utawi surganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka niku perjalanan manusia ya. Siji dipendet nang aring Gusti Allah. Keluarga kita, tetangga kita, saudara-saudara kita, kapan-kapan nggih kula njenengan sami nggih. Kira-kira dipanggil siap napa dereng niki. Mugi-mugi dipanggil dalam keadaan yang baik yang disebut dengan husnul khotimah. Bagus pungkasane, jangan sampai suul khotimah utawane elek rampunge. Naudzubillah min dzalik. Ibu-ibu lan bapak sedherek salajengipun kita tansah bersolawat dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dumateng keluarga, para sahabat, kaum muslimin muslimat, lan mugi-mugi pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Kangge salajengipun wonten ing kesempatan minulya menika kawula badhe ngaturaken ngengi ulil albab. Apa arti ulil albab, tanda-tandanya apa, dan dalilnya bagaimana, serta penjelasannya bagaimana. Kita sering mungkin mendengar ulil albab utawane ulul albab. Ulul albab utawa kita ringkas di kesempatan ini adalah dengan istilah ulil albab saja, adalah orang yang berpikir, orang yang berakal, orang yang mau memanfaatkan pikirannya. Itu adalah pengertian secara ringkas ulil albab. Bagaimana maksudnya? Yaitu orang yang selalu berpikir, selalu menggunakan akal pikirannya untuk senantiasa menambah iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, juga menambah wawasan serta keimanan dan pikirannya untuk memperhatikan ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dalam keadaan duduk, berdiri, ataupun berbaring. Ini sebagai tamsil atau perumpamaan kita mengingat Allah dalam semua keadaan. Kemudian karo Gusti Allah orang naik mukur lagi rekasan tok.
lagi mriyang, lagi larang, boleh nyebut mari Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Oh, larane. Atau kita ditimpa musibah, bencana. Insya Allah biasanya anggar sing lagi kena musibah, kena bencana, lagi lara dan sebagainya, kudune mestine tambah eling maring Gusti Allah. Sing eling, nggih. Sing ora eling ya lah biyunge ramane lha tulung-tulunge ora maring Gusti Allah. Sing disebut ora Gusti Allah, tapi liyane asem iki lah dan sebagainya. Nah, kita ini ya nyebutnya maring Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Subhanallah. Masyaallah. Ya larane. Tambah imane kowe wong sing jenenge ulil albab. Nek sing kudu ulil albab ya malah lagi mriyang malah dari tambah adohe maring Gusti Allah. Nah, niki pangertosan secara ringkas utawane secara singkat. Wonten ing Quran niki surat Ali Imran ayat 190 sampai dengan ayat 190 C. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wastilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya siang dan malam itu terdapat tanda-tanda bagi ulil albab, bagi orang yang berpikir. Nah, bagaimana tanda orang yang berpikir? Disebut dalam Al-Quran ayat 191 surat Ali Imran ini, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina azabannar. Yaitu orang yang mengingat Allah sambil berdiri, sambil duduk atau dalam keadaan berbaring, ya. Dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Begitu. Maka peliharalah kami dari siksa api neraka. Al-Quran surat Al-Imran ayat 190 C. Bapak Ibu lan direktur yang kula hormati, dari ayat ini ada 3 makna, 3 filosofi, 3 hakikat yang bisa kita petik. Yang pertama, hanya orang-orang yang hatinya terbukalah yang dapat mempergunakan akal pikirannya untuk berpikir dan mengetahui tanda-tanda kekuasaan Allah. Wong sing mikir, mukanya kalau jenengan sok diomong mikir ya mikir niku nggih. Nah, Gusti Allah dawuh dumateng kula jenengan sami kon pada mikir, karena kula jenengan sami duwe pikiran. Malaikat mboten gada pikiran sempurna seperti kula jenengan sami. Malaikat itu makhluk statis. Sujud ya sujud bae marang Gusti Allah. Bertasbih ya bertasbih bae marang Gusti Allah. Nah, menungsa niku punya inovasi. Zaman biyen sing jenengane umah karo welitan karo dabak karo erang-erang nggih. Wah, menangi mbok. Nah, bocah siki ora ngerti ngerang-ngerang nggih. Orang ngerti dabak, nek dabak sing ngerti kayane. Welitan ya mbuh ngerti mbok ora. Terus ana maning kae apa sing kang blarak? Nah, bleketepek. Nah, sok tongkrong nang jenengan mbok nyen. Nah, karo kayu cekelane, karo bleketepek nggo jonjotan ambruk. Ya. Ditane ambruk meledos nang balong sudugan karo grameh. Aku tahu ngalami.
Lah wong anu pawotan siji nggo njojotan bocah telu ya, blekotak nah iki. Ketemu karo grameh karo Mbak sing lagi ngenteni. Nang sebelah kana anak pawotane njot-njotane sing ana bleketepene nang kene nggo ngumbahi. Nah. Mandan adosi anu belakana isine grame nang kene nggo ngumbahi. Ya anu banyune banyu nang pinggir kalen dadi esih tetep ganti. Wis nomor 1 orang yang hatinya terbuka yang bisa berpikir dan mengetahui tanda-tanda kekuasaan Allah. Kemudian yang kedua, orang yang senantiasa menggunakan akal pikirannya untuk mengingat Allah dalam kondisi apapun. Lagi kepenak ya kemutan karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Jenengan paling seneng nang dunia iki lagi ngapa, Bu? Kemutan pokoknya cilik tekan siki aku sing paling seneng yen aku lagi dadi penganten. Wah, misalnya. Alhamdulillah, apalagi duwe anak iki, brol alhamdulillah. Apalagi madang enak. Saking akeh nikmate Gusti Allah pirang-pirang. Nah, piye kula jenengan sami kon pada kemutan karo Gusti Allah. Lagi sedih ya kemutan karo Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duitnya langka. Ujarku mau tak selap manang kupluk belang kene, karena gini langka ya. Kupluknya dijepit nang motor, atusan ewu loro, nang siji nang sebelah kanan, siji sebelah kiri, anu kelambine lakas sakit sih. Kalingane anu saking bantere kabur. Ketemu nang aring bocah cilik. Wis. Nah ini dalam keadaan apapun, ya senang, ya sedih, ya apa bae lah. Kudu kemutan karo Gusti Allah. Terus nomor 3, segala apa yang Allah ciptakan ini tidak ada yang sia-sia. Jadi kalau jangan sampai nang alam dunia ki apa bae ki ana manfaate. Nah, iki apa aja sing laka manfaate. Tapi ana nganti lemut ki ana manfaate. Apa manfaatnya? Dadi akeh pabrik obatnya muga ya mbok. Siki ana aturan anyar maning siki kayak mau di-share nang aring beberapa grup. Ngesuk nek numpak pit motor ora oleh nganggo sandal jepit. Wis ngerti urung aturane, Bu? Main kok. Tidak boleh pakai sandal jepit. Nek nyeker malah uli apa ya? Nah ini semuanya ini ada manfaatnya bagi manusia. Jadi nang alam dunia ge seisine dunia ge kabeh nggo menungsa. Iwak nggo menungsa, kewan nggo menungsa, wit-witan nggo menungsa. Angin kodong apa bae nggo menungsa. Wis pokoke kabeh nggo menungsa. Kurang apa jajal Gusti Allah maring kula jenengan sami niku nggih. Nah, ini luar biasa. Banyu sing akeh semenang nggo sapa? Nggo menungsa. Ya ngono dikewan wit-witan, kaya dipangan menungsa, dimanfaatkan menungsa. Suket nggo wedhus disembelih nggo menungsa. Kok kaya niku nggih. Nggo sapi, nggo ngapa wis. Nah, ini 3 poin pokok. Nah, ini. Nah, Bapak Ibu lan sedherek-sedherek, bagaimana sikap seorang ulul albab sebagaimana tercantum dalam surat Ali Imran ayat 190 sampai 191. Sikapnya saya sampaikan ada 5. Nah, 5 sikap sebagai ulul albab. Yang pertama, dapat merenungkan dan mengingat kebesaran Allah. Mikir ya, oh ya main temen ke wit ya. Wit siji bisa ana sing warnane abang, ijo, kuning, wis pokoke masya Allah luar biasa nggih. Menungsa kon gawe siji ora bisa. Ya gawe paling tiruan. Nah, aku maune lagi liwat kae sokane karena bakul es duren
Durene kok kepinge utuh bae kaya tak deleng-deleng bos aku. Oh itu anu bukan duren asli. Oh apa ya? Menungsa. Ya paling gawe kaya niku nggih. Nah, kon gawe wit duren sing tukul ya ora bisa. Nukulna ya bisane kan nyiram, bisane nandur, bisane mupuk. Sing nukulaken siapa? Gusti Allah. Ini yang pertama, dapat merenungkan, mikirakan. Terus yang kedua, dapat menghafal ayat-ayat tertentu dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula jenengan sami berusaha ayat-ayat Gusti Allah ya siji diapalna. Sing wajib diapal nang kula jenengan sami surat apa? Surat Al-Fatihah. Orang anak yang rapal surat Al-Fatihah ya luput gitu ya. Sapal kabeh insyaallah ya. Mana aku yang cilik kayak apa lu sama orang pati jelas niku gitu. Niku sok ceramah nek bar salat kulo sok enggak dus ceramah kena cekel mic terus kayak ya mungkin ya sok dalam bapak kendean apa ya. Iya. Ngomong apa aku ya ora paham pada bae sing paham ya sing tertentu niku. Nah niki dihafal monggo surat sing pokok surat Al-Fatihah terus tambah suratan-suratan liyane sing men kula jenengan sami golek salat men genep cangkep utawane sempurna. La sholata liman la yaqra bi Fatihatil kitab. Ora ana salat nek wong ora maca surat Al-Fatihah. Surat liyane ya surat-surat tertentu monggo kula jenengan sami ayat-ayat dakwah, ayat-ayat tentang pernikahan, ayat kematian, ayat tentang penciptaan langit dan bumi dan lain sebagainya. Nah, monggo niki nggih. 3. Niki sikap seorang ulil albab, mampu mengingat Allah dalam keadaan duduk. Lagi jegong kula jenengan sami kemutan karo Gusti. Nek cara rodane kula jenengan sampe muter umpamane rodane lagi nang ngisor ya kemutan karo Gusti Allah. Sing jenenge urip menungsa kehidupan ini kan kayak roda muter kayak niki nggih. Kadang-kadang lagi jaya, lagi hebat, moncer-moncere akeh wong ngormati, jabatannya tinggi. Wah, pokoke urung rawuh jenengan wis disiapna karpete sing abang, sing anyar ngono. Wah, kene lagi dalam musik kosok wangsul enak lagi sekeng lagi nangisor lagi cara bahasa terpuruk ya mungkin pernah mengalami kalau jenengan sami zaman trukah mien zaman orang kepenak dan seterusnya. Nah ini mampu mengingat Allah dalam keadaan duduk. Nah. Kemudian yang keempat, mampu mengingat Allah dalam keadaan berdiri ketika jaya, ketika kepenak, nalikane sehat, kemutan karo Gusti Allah. Sehat anak panganan kemutan karo Gusti Allah kepriye tandane nek arep maem, arep dahar, arep ngunjuk aja kelalen donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa qina nah, monggo di samping nggih sing pun cumawis. Wonge 5 piringe 10. Nah, dia lagi kepenak. Sing lagi kencoten, lagi angel golek panganan ora duwe nggo tuku ya nu anak. Tetap eling maring Gusti Allah. Ini nomor 4. Terus yang nomor 5, mampu mengingat Allah dalam keadaan berbaring. Ya, berbaring. Jadi ini ketika sedang dalam keadaan yang sangat-sangat tidak diharapkan, juga masih ingat kepada Allah. Berbaring baik dalam pengertian secara fisik maupun secara psikis. Berbaring secara fisik misalnya kita sedang berbaring di rumah sakit, berbaring ketika
sedang sakit, berbaring ketika kurang enak badan, berbaring ketika kita dalam keadaan terpuruk, maka kita juga hendaknya ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo kali di samping nggih, bapak-bapak nggih. Monggo nggih. Anak-anak juga silakan ya. Yang penting ampun berisik. Nah, ini tanda-tandanya sikap ya, maksudnya sikap seorang ulil albab sebagaimana tercantum dalam Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 190 sampai 191. Yang berikutnya, ini ciri-ciri orang yang memiliki akal yang sempurna. Tanda-tandane wong sing duwe akal sing sempurna. Karena mungkin juga ada makhluk lain yang punya akal tapi tidak sempurna. Kalau binatang itu tidak punya akal, dia memiliki insting, memiliki gharizah. Kayak misalnya ada mungkin binatang yang paling cerdas itu apa? Apa? Binatang kewan sing paling cerdas napa, Bu? Nah, ada yang bilang katanya anjing. Anjing itu kalau menunggui majikannya itu posisinya siap menerkam. Nah, anjing itu tidak mau memakan, meminum minumannya majikannya, bosek. Nah, misalnya, atau mungkin apa monyet tapi ya, monyet ya lumayan. Terus lumba-lumba ya termasuk itu. Nah, terus apa maning? Sing cerdas. Tapi semuanya itu kalah nang menungsa. Rosane kaya ngapa kewan, hebatnya kaya ngapa kewan, kalah karo menungsa. Sehingga manusia itu malah bisa menciptakan sesuatu yang hebat karena terinspirasi oleh binatang. Weru kinjeng, menungsa terinspirasi akhirnya gawe helikopter. Kinjeng gawane menungsa. Terus burung elang. Manuk apa kayak jenenge ya? Gede banget, mider-mider akhirnya gawe pesawat jet, pesawat Boeing. Iya. Terus weru iwak nang isor, menungsa gawe kapal selam. Wah, luar biasa, Mbok. Menungsa niku. Cuma sekarang kecenderungan manusia banyak kembali ke masa silam. Siki akeh warung-warung makan sing khasnya kaya mbiyen. Siki akeh saung-saung sing kaya zaman mbiyen niku. Ke zaman yang dulu. Nah, apa tandanya orang yang memiliki akal yang sempurna? Yang pertama, orang yang berakal yakni orang yang senantiasa selalu mengingat Allah dengan cara melihat dan mentadaburi ciptaannya, baik yang berada di langit maupun yang berada di bumi. Kula jenengan sami urung tau maring langit ya. Nembe nang aring bumi. Mari jero laut durung tahu kayaknya ya. Sing jenenge jero laut, luar biasa keindahannya, jerek. Nah, angkasa luar sana juga luar biasa, jerek. Maka dalam surat Yasin itu kan orang yang bisa ke sana itu orang yang memiliki kekuasaan, memiliki ilmu, illa bisultan, kecuali mangkate karo sultan dengan kekuatan sama. Lah boro-boro maring wulan, boro-boro maring planet, boro-boro maring ngono, kula jenengan sami. Maring luar negeri nggih, urung tahu. Nah, sing urung tahu, sing wis tahu ya akeh. Nah, ini orang yang berakal itu senantiasa mengingat Allah dengan cara melihat. Oh iya, bengi-bengi ndeleng kae bintang kayak Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim itu nang dhuwur kayak lintang-lintang gede-gede temen, apik-apik temen ya. Wah. Terus bulan, apalagi bulan purnama apik temen ya. Nah. Terus awan-awan pletek srengenge metu, apik temen ya, srengenge ya. Nah. Maka ini tanda orang yang berakal senantiasa melihat dan mentadaburi ciptaannya baik yang di langit maupun di bumi. Yang kedua, orang-orang yang berzikir, yaitu orang yang selalu mengingat Allah dalam keadaan kondisi apapun serta dimanapun. Jadi seorang yang dikatakan orang yang memiliki akal sempurna itu jika dia tidak pernah lepas mengingat kepada Allah. Jadi kita ini senantiasa berzikir di mana saja. Lah dikir nang WC kepriwe? Ya sedurunge mlebu WC wis ndongake jenengane dzikir nang WC. Doa masuk WC kepriwe ge kelalen malah. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is misalnya. Jadi ini orang yang senantiasa berzikir kepada Allah. Turu, arep turu, agi turu kan orang bisa zikir mari Gusti Allah ya arep turu nyebut asmane Allah. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nah ini tanda yang kedua. Tanda yang ketiga, orang yang selalu memuji Allah, ya, yakni orang yang selalu mengucapkan kalimat syukur kepada Allah atas nikmat yang diberikan Allah dan kekagumannya kepada zat Allah yang maha agung, dan selalu mengucapkan kalimat-kalimat Allah seperti takbir, tahmid, tahlil dan lain sebagainya. Jadi senantiasa memuji terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Nah, ini adalah perilaku sebagai tanda dari kesempurnaan akal pikiran manusia. Kemudian poin yang terakhir, Bapak Ibu dan saudara sekalian, bagaimana perilaku yang mencerminkan dari ulil albab, perilaku yang mencerminkan. Jadi dalam kehidupan sehari-hari. Nah ini, kali di samping nggih, monggo sing pun kebagian sedaya mbok niki Bu. Alhamdulillah. Nek kurang dijog maning. Nek kurang isi akeh banyu. Godhog sedelai pokoke insyaallah banyu nang kene iki jan paling bening nggih. Nah. Jam-jam Cikobang. Banyune bisa diciduk karo tangan. Nah, perilaku yang mencerminkan dari ulil albab yang pertama adalah selalu berzikir atau mengingat Allah dalam keadaan kondisi apapun, baik senang maupun bahagia ataupun sedih. Ya, sing wau kula aturaken niku. Jane asline janjane kula njenengan sami kabeh kedadian kowe ngucapna alhamdulillahirabbil alamin. Tapi umpamanya anak kematian ya aja seru-seru. Anu sing mati kae anu sing ninggal alhamdulillahirabbil alamin. Hakikatnya itu segala puji bagi Allah. Wong sing seda nalikane lagi gerah berarti kan diakhiri penderitaannya. Yang kedua, dia akan dipercepat mendapatkan nikmat kubur, akan berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Tapi secara lahiriah kula njenengan sami ini karena merupakan sesuatu yang di luar jangkauan serta kehendak kita itu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini yang pertama, selalu mengingat Allah dalam keadaan kondisi apapun.
Yang kedua, senantiasa mentafakuri ayat-ayat Al-Quran dengan cara mentadaburi segala ciptaannya. Jadi ini karena ayat Quran diwaca gue direnungkan, difikirkan sambil dihayati. Makanya niki kan pentingnya kula jenengan sami nggadah ilmu nggih. Wong kula jenengan sami mboten ngerti artine, mboten ngerti maksude nggih. Mantuk-mantuk mawon. Nek cara derek-derek kula jenengan sami tulis cara nek ana kalimat Al-Qur'an disebut Allah. Ini paling gampang kan kaya niki. Allah. Jane nggih mboten semua, mboten kabeh niku pas niku nggih. Mengenai ara'aital ladzi yukadzibu bidin Allah. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama Allah? Artinya kita ini mentadaburi, mengambil hikmah, mengambil pelajaran, mengambil pengertian dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Makanya para imam Masjidil Haram, para qori, para ahli-ahli tilawatil Quran yang baca Quran biasanya kalau membaca ayat-ayat tentang surga niku mesam-mesem karo guyu-guyu anu nyenengi sih. Tapi kalau sedang baca tentang azab, siksa, neraka karo nangis sesenggukan. Tentang kiamat karo bayangna kiamat sih kanang-kanane. Karo bayangna siksane neraka kaya ngapa? Nangis. Nah ini. Kemudian yang ketiga, merenungi dan mengambil hikmah dari apa adanya pergantian alam seperti malam dan siang. Niki wau kan padang nggih. Awan gue padang, kok wengi bisa peteng. Nganang-nganane kepriwe iki ya? Siapa sih gawe iki ya? Allah subhanahu. Baterai kanane kan cerut, baterainya diurubna, kuwi sing jenenge srengenge matahari. Padahal jarak matahari dengan bumi itu jauh sekali, bisa padang, jembrang, apa bae keton. Jaraknya pira kowe Mas Arif kowe? Sekemutan ora kowe? Aku kelalen kowe. Matahari karo bumi jaraknya rada banget, bisa cerut, nggih padang banget. Tapi begitu baterainya di inggirna ya karena muter kayak niki peteng dedet nggih. Kula jenengan sampe ngolet kupluk ireng nang petengan. Gerak makan ora ketemu. Bisa-bisa salah nyekel nang ngisore anak ula weling. Waduh. Wah, luar biasa Pak Gusti Allah kula ngatur iki. Oh, wong isih kurang iman maring Gusti Allah. Makanya kadang-kadang karena pergantian siang dan malam, gue cara wong jaman ini ana jenenge istilah mangsa sande. Mangsa sande kala bocah kon ada pada pecicilan, ada pada lunga, ada pada dolan, kon pada bali ngumah lawangnya kon pada tutup. Bocah ada pada dolanan. Mien balik mangsa sande kala. Ya, karena memang pergantian siang dan malam itu. Nah ini yang ketiga Bapak Ibu Saudara sekalian. Jadi pergantian siang dan malam ini silih bergantinya ya luar biasa. Anane tanggalan tuli karena perputaran matahari, perputaran bulan itu. Nah kita semakin bertambah imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menungsa ora bisa gawe daya apa-apa. Umpamane kanan-kanan srengenge iki di sirep nang ngare Gusti Allah cahayane menungso ora bakal bisa gawe sinar sing kaya matahari, ora bakal. Urusan sing alam dunia sedesa bae ora bisa. Nah ini paling-paling ya dengan listrik ini pun bae siana sing peteng mbok bagian kanan sing ora kenang listrik siana. Nek srengenge bisa kenang kabeh sing alam dunia. Nah niki. Kemudian yang keempat, memanfaatkan waktu dengan baik seperti malam untuk beristirahat dan tidak lupa untuk beribadah, sedang siang untuk bekerja. Aja kelalen kula jenengan sami ana waktu nenggo istirahat, nggo kerja, nggo ngibadah.
Oh diatur aturaken teneng masyarif. Kon padang ibadah tugasnya menungsa nang dunya kene loro, siji sebagai ngabdun ya untuk beribadah, yang kedua adalah sebagai khalifah fil ard, sebagai penguasa di muka bumi. Menungsa apa menungsa. Kalau dulu itu alam ini masih dimanfaatkan para ilmuwan itu murni untuk kemakmuran manusia. Nah, siki kadang-kadang alam ini dirusak untuk manfaat manusia tapi dirusak. Nah, ini yang tidak pas. Maka ini sebagai khalifah fil ard. Nah, orang yang berpikir yang sempurna itu mampu memanfaatkan waktu dengan baik, seperti malam untuk beristirahat dan tak lupa ibadah, dan siang untuk bekerja. Ana titi mangsane kerja etos kerjane semangat, ana titi mangsane istirahat, ana titi mangsane ngibadah. Senajan kowe mau kabeh bisa jadi bernilai ibadah. Mulun jenengan sami mangkat pengajian ngibadah, mari pasar bisa direken jadi ngibadah. Bahkan makan itu bisa jadi ibadah. Walaupun makan itu mubah. Madang ya kena, ora ya kena. Kan ini tergantung kebutuhan. Nah, gitu. Maka orang yang memiliki akal yang sempurna ini bisa memanfaatkan waktu dengan baik. Makanya dalam surat Al-Hasyr kula jenengan sami dielingna. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman, beramal soleh dan saling menasihati dalam kebenaran dan nasihat-menasihati dalam kesabaran. Kowe sing wong ora rugi. Tapi wong sing ora kaya berarti termasuk golongannya orang yang rugi. Nah, termasuk di sini tanda-tanda ulil albab ini dalam kesehariannya senantiasa memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Kula jenengan sami waktune kan pada karo presiden, karo gubernur, karo bupati, karo sapa bae. Gari pinter-pinter bagi waktu. Nah ini. Nah kemudian Bapak Ibu yang terakhir ini adalah senantiasa selalu menghambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Senantiasa madhep ngibadah, senantiasa menyembah kepada Allah, senantiasa mengabdi kepada Allah. Poma di poma. Kula panjenengan sampai ampun nganti ngelalekaken ngibadah maring Gusti Allah, khususnya ibadah makhdho salat 5 waktu. Iki kepada para bocah cilik wis mulai dilatih kon pada rajin salat 5 waktu. Jenengan tindak maring ndi kondur ditakokna pertama. Wis pada salat urung nggih? Baru kowe takon liyane. Wis pada madang urung? Terus nomor telurnya takutnya apa? Duitnya si orang. Nah. Jadi ya nomor siji sholatnya gue. Pada sholat urung ke? Sholat. Si urung pada sholat. Lah bapak sih, aku ya urung. Lah gue. Kelalen aku mikir ya. Ya membengi meh baik kelalen aku ya. Anu lunga maring Purwokerto. Bar sholat maghrib gepat gitu, aku sholat turun mau ya saya kelalen. Tekan ngomong jam 1 ya, langsung sholat yang mriki jam 1. Meh baik kelalen gitu ya. Karena di jalan rupanya tidak nyaman untuk sholat kebetulan. Jadi ini yang kelima ini adalah orang yang senantiasa menghamba kepada Allah itu orang yang cerdas, orang yang mikir. Wong sing ora gelem ngibadah maring Gusti Allah berarti wong sing ora iya gue. Nah ya akal pikirannya, otaknya itu bagaimana? Wong wis diwai otak nang Gusti Allah, diwai pikiran nang Gusti Allah, diwai langit bumi seisine kabeh kok Gusti Allah ora gelem ibadah. Nah ini kan luput ya. Cilaka yang jalan, cilaka mencrit, cilaka sing ora nek tulungi. Sing arep nulungi siapa mengko naring kana, ora nana. Ya. Jadi ada jual beli, ada tolong menolong, tuh narik kana nang alam dunia kayak gitu, tulungilah, utangilah, jaluklah.
Besok ya wis ora bisa. Anak-anak kita itu secara biologis, secara nang Gusti Allah dianu secara akte, secara kartu kakak, hakikatnya kula jenengan sami amale ya masing-masing. Wong tua ya amale wong tua, anak ya amale anak. Kecuali anak yang soleh yang mendoakan, anak sing diwulang nang biyunge ramane, anak sing berbuat baik karena dia mengikuti orang tuanya, itu nyambung. Nek ora ya wis wassalam. Urusane dhewek wa malaisa lil insani illa ma sa'a. Tidaklah manusia memperoleh kecuali apa yang dia usahakan. Itu urusannya dhewek-dhewek, mongko senene bojo karo bojo, suami dengan istri ya dhewek-dhewek. Apa nang kono tulung-tulungan wis ora bisa. Tulung-tulungan siki nang kene. Angger amale padha nak ketemu kaya piye? Oh, pada bae beriman ya ketemu, pada bae ngamal soleh ya ketemu. Tapi nek siji beriman, siji kafir ya ora ketemu nang kana. Siji beriman, siji musyrik ya. Sing bisa nulungi siapa? Amale dewek-dewek. Nah. Amale kula jenengan sami ya berupa amal secara lesan, amal harta, amal perbuatan, amal berupa anak itu. Nah, anak sing diwulang, anak sing soleh niku namanya. Ini yang akan menjadi penolong bagi kita. Dan yang lebih utama adalah pertolongan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing bisa nulungin nang ngaring-ngaring Nabi siji tok. Nabi Adam ora bisa, Nabi Musa ora bisa, Nabi Isa ora bisa, sing bisa kuwi mukur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing jenengane syafaat. Makane kula jenengan sami nderek pitedah dumateng Kanjeng Nabi, dumateng Nabi Muhammad, sering bersolawat, diharapkan ini kita akan mendapatkan syafaatnya besok pada hari kiamat. Sing penting beriman, sing penting orang musyrik, sing penting amal ibadah, insya Allah kula jenengan sami uli syafaate saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ora beriman ya ora bisa. Apa Nabi Muhammad bisa nulungi pamane? Ora bisa. Sing jenengane Abu Thalib. Ini bener ya, pamannya Abu Thalib karena mati dalam keadaan kafir. Tapi nek Abu Thalib yen bersyahadat, beriman marang Gusti Allah, bersaksi la ilaha illallah atau bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bisa. Kita wis ora connect sinyale. Nah, kula jenengan sami insyaallah termasuk orang-orang yang mudah-mudahan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kelima, yaitu selalu menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun pas jam 09.00 nggih kayak gilirannya ganti acara, ibu-ibu wis nyekeli jarit ket mau. Wis siap ondong. Ya bocah-bocah wis pada ngincer-ngincer panganan sing arep digawa. Nggih mangga niki. Yang penting nyaman, moga-moga sehat, barokah samudayanipun. Kula jenengan sami tansah pinaringan kanugrahan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita tutup kanthi wawasan hamdalah sareng alhamdulillah.